Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita kedatangan FU lagi. Ini tidak ada berhenti-hentinya, patah baut terus ya teman-teman. Ini punya FU ya, biasa teman-teman. Nanti kita coba kita lepas ya. Kita lepas bautnya yang sudah patah. Nah ini dia teman-teman, itu patah satu ya. Oke, patah satu ya teman-teman, ini dia. Oke, teman-teman, kita kembali lagi bersama saya Daulay Fian channel. Ini teman-teman, jelas ya, ini kita akan cabut nantinya baut yang patah pada motor FU ya teman-teman. Ini kita cabut ya. Ini berhasil atau tidak, tonton terus videonya, jangan lupa subscribe Daulay Fian channel ya teman-teman. Oke.
Oke, lancar. Nah, jadi ya. Oke, tuh. Tiga. Ini teman-teman sudah lepas ya. Ini dia Bang. Jelas ya teman-teman ya. Nah, kita coba baut ya, tetap deratnya masih oke teman-teman. Oke teman-teman, bautnya ini dia ya. Nah, ini udah datang tadi sore, baru sekarang zaman inilah teman-teman. Kalau kita sabar untuk mencobanya, pasti segala masalah itu pasti bisa ya teman-teman. Soalnya harus butuh kesabaran teman-teman untuk pencabutan baut motor FU ini ya. Bukan hanya sekedar jelaskan itu tidak cukup kalau enggak disertai dengan kesabaran ya teman-teman. Pokoknya segala sesuatu itu butuh kesabaran. Oke. Yang penting jelas dan pasti ya teman-teman. Sudah bisa keluar lagi di dia teman-teman ya, jelas kan ya teman-teman. Pastikannya teman-teman. Oke, mantap. Sampai di sini dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat ya teman-teman. Selamat mencoba. Teman-teman, nggak ada motor lagi ya. Dengan nggak ada motor ya. Oke teman-teman, bilang duluan, jangan lupa subscribe, jangan lupa subscribe juga. Oke, mantap ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.